Sí, pero kada kontra tur team bo ta hunga dos be. Bo ta hunga un uit, un thuis. Anto eri nos a hunga dos be kontra Virgin Island kaba. Anto awor nos falta Sint Maarten atrobe plus Turkish Caicos. Ok. Otro aña Boneiru gana e dos weganan aki. Kiko, dikon mester e dos weganan ta asina importante pa Boneiru sigui move i gana e dos partidonan ke falta pa promove pa League A, League B? Duna un splikashon. No, wak, e ta hopi importante. Bo bisa awor bo ta para sigur sigur awor ku dies punto, pero ya souiso e ta hopi importante paso bo ta klasifiká pa e League B. Anto e League B nunka nos no a yega einanan, semper nos tabata para na C. I awor aki ku e bon selekshon ku nos tin, un bon staf, un bon union i sigur sigur awor aki si mi bisa ku ya un wega mes ku bo gana bo ta kla pa League B. Anto esei lo lo mustra ku futbòl boneriano a bai hopi dilanti i asina lo sigui krese. Ok, danki Jairo. Esaki ta Jairo Oliana ku ta e assistant coach di e selekshon di Boneiru ku ta partisipando, a kaba di partisipá na e kompetensia di Concacaf League A. League C. Anto di C bo ta bin B, anto di B ta den A. Anto e ora Boneiru ta luchando duru pa e bin den den B. Anto despues di B ta bai. Si bo despues di B si bo sigui logra asina bo ta bai pa A. Despues di A bo ta den A segun mi nan ta saka e e e team of e isla pa Copa di Oro. Si islanan ku bo ta bai bo ta bai mundial bo ta bai tur e kosnan ei ora bo ta den A. Manera Kòrsou a den A awor ei ta luchando. Kòrsou a luchando den awe i ya pa nos awor aki ta un gran orguyo ku nos por nos por promové bai bei. Pero laga nos bin bek Boneiru, futbòl boneriano, kon bo abo komo dirigente ta mira e perspektiva pa loke trata futbòl, kompetensia futbòl boneriano? Futbòl boneriano a dal su stap awor aki. Bo mira ku futbòl boneriano ta bayendo hopi bon. No ta manera te den prome aña bo ta haña e tres kuater teamnan bo ya kaba bo sa fe trempan ken nan ta. Awor aki bo ta mirando kon teamnan ta luchando duru pa kai den kaya seis. Hopi team para pega pega ku otro ku punto. Anto un kos ku bo bisa bo ta haña bo ku awor aki ku nos tin hopi estrahero ku a bin biba na Boneiru. Nos tin yu di Kòrsou nan bo tin makamanan. Anto bo mira kon e teamnan a drecha ku ku hungadónan chafó. Anto einan bo ta haña ku futbòl boneriano a a sobresalí, ta bayendo den un un super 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 bon. Anto ku anto einan bo ta mira tambe dor di e esunnan ku a bin biba djafó tambe a yuda ku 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 nos a ku awor aki nos selekshon ta fuerte. Pasobra nos tin un par di hungadó di Kòrsou, nos tin hungadó di di Hulanda mes, makamba nan tambe ku a join a join e selekshon. I asina bo ta mira ku dor di nos futbòl a krese. Asina nos nos seleccion tambe ta creciendo. Kon kon ta ku e fasilidatnan pa loke trata deporte a stadionnan na Boneiru? Pasobra esei segun por a komprendé ku si pone hopi mas atenshon anto Boneiru por haña weganan tambe di Concacaf. Nos. Sigur sigur awor awor aki si bo mira KNVB ta hasiendo hopi ku e vèltnan nan ta rechando e vèltnan i nos ta nos ta spera ku nos ta spera ku den e seis lunanan ku nos tin ki ku nan lo kaba hasi E kos di mas importante di kaba drecha sikiera un di e stadionnan sea Stadion Rincon òf esun di Playa pa den mart aki ora ku kos por sigui anto ku nos por hunga nos weganan di thuis na Boneiru mes anto moda ku asina e pueblo boneriano mes por sostené nos selekshon. Hopi danki. Éxito pa e próksimo buelta. E nos tin tambe esei tabata Shairo. Oliana, ku ta assistant coach di e selekshon boneriano ku a duna nos basta informashon i tambe e siguiente buelta i kon e teamnan futbòl boneriano a krese i tambe òf a bai dilanti dal un stap dilanti tambe na e fasilidatnan deportivo ku mester drecha pa nos por tambe por mira nos seleccion nacional of di Boneiru hunga riba nos propio isla. Y nos tin un persona tambe nos desconoci den mundo di futbol, deporte, cu ta Max Sumter. Max. Bon, bon tardi oyentenan, bon tardi tur hende. Bon dia. Bon dia. Bon dia tur hende y manera mi a mira e wega na Kòrsou y awe mi ta aki nan ta mainta mi a yega mi a yega prome velo pa mi sigui ku mi trabou y mi ta mira. weganan tambe. Duna un bista, abo wak tur e weganan? Bo por komentá, bo por bo por konta e oyentenan, konta nos kon e selekshon boneriano a move i kon nan plan di wega ta ta ku nan a logra yega, bo por bisa invikto? Bo por bisa no, invikto te na e alturanan. Bon, e e e trainernan e trainernan ku nan a duna, ami ta kere ku falta falta algu si ainda ku falta pa nos tambe kuminsá hunga den solo. No kuminsá un a ocho or di anochi so, laga no buta un wega kuater or, un wega seis or. Bo komprende? Anto mi ta mira esta esta e muchanan bai hopi dilanti manera mi ta mira ei. No falta falta tin kansansio bin den lat, pero ku trainer no lo drecha mas mihó. Ok, esei tabata Max Sumter, ku un gran fanátiko tambe di deporte di futbòl, ku a duna su opinion pa loke ta trata e selekshon òf train. E tin mas? Tambe no falta no tin seis luna pa no por drecha e stadion na playa. Laga no ban kita e dak ei, buta e dak, buta e dak paso ni na Kòrsou mes bo no ta sinti boi dak. Ta solo tin kompleto un pida dak tin pero solo tin. Laga no kita e dak pa no pa no drecha e stadion pa no por hunga na kas. Esei tambe ta hopi hende ta remarkabel, hopi hende a a a. Marká tambe ku Boneiru ta hunga su weganan na kas den un otro isla ku ta Kòrsou. Anto miéntras ku por hunga akinan mes si e fasilidatnan deportivo entre otro stadion di Playa òf stadion di Rincon ta drechá na e nivel di di Concacaf, laga nos pone asina. Pero kiko nan ta mira na un stadion? Pasobra Abo por duna un splikashon kiko nan ta mira na un stadion? E no ta bai solamente te oyentenan pa tereno, pero mi ta spera ku Max lo por kontestá i splika, duna un splikashon mas amplio dikon sierto weganan, e weganan internashonal no por tuma lugá na Boneiru den stadion di Playa òf Rincon. Esei esei tambe ami ke sa ta dikon bo komene pasobra ami ta mira mi ta mira Rincon. Ta mi koko, mi koko es de kanto. Aya fonan, aya fonan bo ta mira, bo ta bo ta mira wega na televishon, auto pa trai pali gol, kamina, kamina, kamina no vela mas miño, buraku riba vel, pero no velnan mas miño, mi ta ta kon ken kon nan ta kere, hombre. Bon, esei ta un de puntonan tambe ku hopi hende ke sa. Kisas nos tin Shairo. Shairo, bin bin duna un splikashon pasobra manera bo a bisa promé. E weganan di Concacaf of weganan internacional no por tuma lugar na Boneiru pa motibu di FIFA. Concacaf a a keur af e stadionnan. Dikon? E tereno of e stadion? Paso. Ya, mi ta kere dia ku nan a bin pa bin keur, ya kaba esun di playa su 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 veld no tabata bon, ke meni e e tapijt no tabata bon. Nan a bai na Rincon tambe, na Rincon tambe nan a keur af dor ku no sa ta tin e kleedkamernan ku no ta bon. Awor aki sigur sigur esun di stadion ta afgekeurd mes mes, stadion di playa. Esun di Rincon awor aki ta hopi bon, nan a dreche, nan nos tin kleedkamernan nobo, nos tin kleedkamernan di refri, nos tin wc-nan nobo ki awor aki mi ta kere si Concacaf bin Boneiru pa bin keur, awor aki mi ta kere esun di Rincon si lo wòrdu goedgekeurd. So nan ta wak siguridat tambe di arbitro, di hungadónan, etcetera, etcetera pa nan keur goed e e terenonan. Pero manera bo a bisa esun di stadion nan a keur af pasobra esun di stadion na mi humilde opinion ku no tin un un plan pa mantenshon. Sí, sigur sigur. Awor e ta completamente afgekeurd. Awor ki ta esun di Rincon ta esun mas ku nos por kaba drecha loke nan ku nos mester drecha i sigur sigur nos lo logra pa pa bo. Danki. I nos por mira tambe e selekshon di Boneiru nos tin den pantaya aki. Sharit ta filmando e selekshon di Boneiru ta na airport yegando. I pasando imigrashon, nos por mira, oyentenan por mira den pantaya, un bunito view por sierto pa loke trata aki na airport, na Bia International Airport di Boneiru. E selekshon di Boneiru a kaba yega Boneiru i disgirato tambe nos tin algun informashon òf entrevista ku. Ku e hungadónan, entrenador manera ya nos tabata tin kaba, señor. Jairo Soliana, Oliana, ku ta e asistent coach di selekshon di Boneiru. I manera nos a bisa tambe Jairo a bisa ku tin diferente hungadó djafó ku a bin Boneiru, entre otro hulandes, europeo ku a bin biba, kurasaleño ku a join ku tambe a ta duna un aporte na futbòl boneriano. I awor aki nos ta moviendo pa sala di. Yegada pa asina nos kubri tur e akontesimentunan ku ta sosodé aki na Boneiru ku yegada di e selekshon. Disgraf tambe nos tin deputado Kroon tambe nos lo entrevist'é pa loke trata e deputado enkargá ku deporte. Di aki na Boneiru. I nos ta dilanti porta, nos por mira algun fanátiko, famia di e hungadónan tambe ta a yega airport pa asina duna sosten na nos selekshon di. Futbòl ku a mira e bandera di Boneiru Max ku Dorothy Dosha Cecilia ku ta tin e bandera di Boneiru tene mientras famianan tambe i fanatikonan ta en espera di e hungadónan e tim pa sali pa asina duna nan un tremendo bon bini i kaluroso pabien. Y mientras tanto nos ta wardando, nos ta den publico aki un rato, nos wak ken nos por papia cu nos por papia cu tata di Ayrton tambe, mi no sa cu, pero mientras tanto nan ta cogiendo cover shot. Di Brasil mas bien. Di Brasil, nos tin Ronaldo di Brasil, Rodi, conta nos, conta nos. Ken? Bo bo yu a hasi un gran papel tambe den selekshon. Sí. Ayrton Cecilia. Ya, e longa bon. E longa bon. El a traha ke men di ke men di traha hopi gol tambe. Pero ya, un kos si eigenlijk tin kaminda e mi a bis'é ku e mester tuma su tempu anto wak e wega bon anto e hinka el si no lo hinka mas gol. Sin ta paga masha atenshon mester a traha diferente gol. Para Pero ok, bo opinion kon bo ta mira e próksimo dos weganan òf e e e situ nan nan suna esei aki Boneiru su futbòl mes general aki na Boneiru. Ya e futbòl ya la bai dilanti anto tambe di mes awor ki tin hopi hóben ke men di plus e ayuda di esnan ku a bin fe Hulanda. A yuda bon pa nan gana. Ok, esei ta. Mester wak bai traha mas, bai buska wak ku tin mas hungador dja na Hulanda of diferente parti pa buska nan tambe pa yuda e team pa e team bira un tiki mas duro, bo kono? Ok, esei ta pa e nivel di e team. Pero si si nos keda esaki ta puro amateur, pero bo no kere ku a yega momento. E ora pa nos kuminsá sikiera kobian òf un manera pa paga hungadónan ya e ta bira por bira nos trabou tambe òf trabou pasobra mundu ta kambiando deporte mas i mas ta paga pa esei lo bira un nan tra kimen deporte ta paga si pa bira profeshonal òf semi prof. Semi prof si awèl asina pasobra Kòrsou mi ta semi prof un Kòrsou. Nan mester sirbi pa boso Kòrsou si ta duna nan algu ku men di engadornan ku ku ta hunga na Kòrsou mester haña algu di mes esun ku ta bin Hulanda tambe no nan ta paga nan. Korekto osea ki. Mi a yega na un nivo asina ku men di pa. Un salario minimo. Si un salario minimo. Si tabata. Ta ta drecha e futbòl nan mas smak tambe bo no. Korekto pasobra esei lo bira bo trabou ku bo sa ku ey ta esei mi ta bai hasi anto ku oportunidat. Pa bo sigui crece kisas nan por contrata un anto tambe conta. Si pasobra bo por bay bo por haña contract pa bay Merca ta no ta Europa so Merca tambe bo por haña posibilidad. Correcto of den Latino America, Colombia. Si tambe por. Danki esey tabata Ronaldo di Brasil, Rudy Cecilia. Oyentenan nos mientras tanto nos ta nos ta. Sperando e salida di e hungadornan. Nos ta mira diputado Kroon, pero el a perde. El a bai paden, el a bai paden, bai saluda e hungadornan di Boneiru ku a kabi yega. Nos ta warda pa nan sali for di e sala di yegada. Famia, fanatiko en espera. No, e públiko no ta masha grandi, nos konta aki bou por tin un par un setenta hende, sinkuenta ku a bin duna realse na nos selekshon di futbòl boneriano ku a logra pasa pa òf logra a hasi un bon trabou. Falta dos wega mas otro aña kontra Sint Maarten ku Caicos. No? Te dos weganan si, si, si manera nos por a comprende si Boneiru gana uno ya el a avansa, pero lo ta lo mehor ta cu e por prepara su mes pa gana tur dos team, tur dos wega. E ta bay nivo B, e ta clasifica di bay pasobra e pool nan ta C, B, A. Bo kuminsá den C, den B, despues bo ta pasa pa B, despues di B bo ta pasa pa A. Anto A na A bo por bai. Ku Honduras, ku Guatemala grandi, tur e teamnan Costa Rica, tur e teamnan grandi no ku bai ku ta bai mundial ei bo ta gana ora den A. So e esun B, C ku A, ora bo yega A bo ta sigui avansá anto bo tin e ora ei bo por bai Copa di Oro, bo por bai Lucha of hunga weganan di klasifikashon pa mundial. Den esaki tambe e ganador por haña por hunga un reprat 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 un ko si por hunga un ko ku nan tambe por kai den kopa di oro. A komprende ami minta. So antes ta tin e sistema di Concacaf esei ta si bo gana anto bai pero awor ki nan hasié mas pa akapará mas hoben. Pa duna mas hoben oportunidat pa partisipá na e diferente partidonan, entre otro. P'esei nan a traha e pool C, B ku A. Ke men di esei ta pa, so antes ta bai Concacaf, si bo pèrdè dos wega òf ta kla, no ta tin posibilidat. Aki si bo tin posibilidat pa bo krese, pa bo Ahusta pa bo pro. Di mes bo bai mas nivo mas alto bo bai bo ta buska bo buska si si profesional pasobra bo bai abo ku tin jugadornan ku no pon no ta haña chèns pa hunga na Kòrsou no ta haña chèns pa hunga na Hulanda bo por buska nan. Esei ta hungador di desendientenan ku antiano boneriano? Si antiano pasobra nos meti Boneiru tin hungador di boneriano ku ta hungando pa Kòrsou. Esun di e yu Bibiano Staats, Ayrton Staats. Ya yama si e longa caba, si no e por hunga pa Boneiru. Lo mester tin mas, no? Correcto. Ojalá cu Boneiru, pasobra a yega un momento cu Boneiru mester cambia e e e mindset of e e sistema pa e hasi un tiki mas profesional cu un hungadornan. Bo no por paga un hugadó, pero a lo menos bo por rekompens'é si dun'é sierto insentivonan. Por ehèmpel, e hugadó aki na kas, gobièrnu ta disidí ku e ta yuda un parti den e hugadó, dun'é un mínimo loan òf ku ta kubri su gastunan mensual pa fin luna, gastunan di su famia, depende ken su famianan ta. Pasobra tin hopi famia ku no por afòrt, por ta laga nos disi awa ku lus ta. Subiendo anto e tipo di insentivonan e gobierno por bin cu nan pa yuda e hungadornan paso ya nan ta train, nan ta train prepara nan mes mentalmente y fisicamente mas miyon. Paso si bo train bo sali bo tin trabao na cas ta odido anto malo situacion fervelo anto bo tin bay train atardi of anochi bo no ta bay train cu e amor of cu e Pensamentu, Mentalmente bo bo ta un tiki kibrá. Anto esei lo ta bon si insentivo. Nos ta buskando diputado Kroon pa nos elaborá òf entrevist'é tokante e tópiko aki tambe, pero riba futbòl, deporte general. Pasobra ta asina nos por krese. Ta asina, E mester bira un sistema asina ku ora e ta bira manera meskos ta un prof bo ta paga nan algu so kompensá nan so tin pero bon tin mayornan ku no pas no tin inkomo pa yuda pa yuda nan yu. Korekto esei ta un e problema esei netamente esei nos kere papia pero kisas den otro programa. Nos lo amplia p'esei òf koleganan di Bos Boneiru, Renny Winklaar, lo por invitá dirigentenan, te e gritu di e selekshon, invitá e dirigentenan i tambe gobièrnu. E selekshon ta pendiente, nan ta gritando, nan ta pendiente pa sali for di. E for di sala di yegada. Sali for di sala di yegada. Oyente, bo ta skuchando Voz di Boneiru, un transmishon pa loke ta trata yegada di selekshon di Boneiru ku a kaba di yega. Nos ta pendiente aki na pendiente na sala di yegada pa e hungadornan sali. Segun mi nan ta ya serka di sali si, pasando duana. Pero nos ta pendiente. Camaro bunita bista di e di salida. Pendiente pa hungador pendiente pa hungadornan di of e sa e team sali. Y nos ta na airport pendiente pa salida di e Ekipo selekshon di Boneiru na porta di salida. Dentro di poko nos ta komprende ku deputado Kroon, James Kroon tambe a bai paden pa felisitá e hungadónan i asina yama nan bon bini ku nan gran viktoria òf nan partisipashon hopi signifikante efektivo. I ku a logra. Selekshon di Nos por mira tambe òf nos por mira tende aplouso di e trahadónan di bia ku ta pará ariba ku nan si ta mira kiko ta pasa abou mientrastantu ku nos ta pendiente. Nos ta riba espera ke ta bai. Hopi entusiasmá. Mira nan, nos ta hopi entusiasmá, pero nos ta mira nan sali ainda. Pasenshi nan ta sali. Aki ta Dorothy, mama di Ayrton Cecilia. Robert Frans. Kòrda riba Ayrton, nan ta kòrda riba Robert Frans tambe ta mi yu. Ku ta promé ku Ayrton. Sí, sí, korekto. Korekto, korekto. Robert Cecilia, Robert. Frans, sorry. Robo Frans tambe ato. Manera bo mira, Robo Frans, dje diputado Kroon e hungadónan di Boneiru. I nos por mira e hungadónan selekshon di Boneiru. Ey, sorry. Un bunita bista. Hungadónan diputado saludando e hungadónan selekshonista, hungadónan di selekshon di Boneiru. Sa. Sa. Ons tin um, Robert, Conta kon bai ku e partido? Ah, e partido na bai bon. Nos ta un bon partido. Loke coach a bisa nos ta hasi. Anto ya, tabata un bon experiencia. Ya, nos a marca un historia chikitu. In dos, in dos partido mas pa bai. Y nos falta un punto mas pa nos bai Liga B. Y pa nos bai Copa, um, Copa di Oro tambe, um, cualificacion pa Copa di Oro. Danki. Esei tabata un di nos hungadónan. Oliana, e nos tin. Miren, jullie zijn balto di mij. Nos brother. Konta nos. nos, kon bai ku e partidonan? No, ma hopi dushi. Nos a prepara bon e biahe pa nos bai ke ben, anto nos a mira e resultado tambe. Anto ya, nos ta super kontentu. E trabou no a kaba ainda sino ke men nos bai sigui prepara paso nos falta dos partido mas anto nos ke sali ku tur punto mas tantu, mihor bisa nos ke sali ku mas tantu punto posibel, sigura nos mes mas mas fiho posibel. Hopi bon, danki. Danki. Pabien tambe y sigui cu nos ta bay pa Deputado Kroon. Nos tin Deputado Kroon, Deputado Kroon. Un palabra di til con bo ta sinti bo aki como representante di gobierno encarga cu deporte? Bon, danki pa oportunidad. Mi tin cu bisa na nomber di BC completo, nos ta sumamente contento. Nos tur sa awor aki cu tin BC. Y mas sali un rato pa mi por atende ricibi nos seleccion, pero inter BC ta manda pabien pa nos team nacional. Bon, nos ta hopi contento y orguyoso di nos ekipo y nos lo sigui duna sosten pa asina nos por sigui dal e stapnan positivo den futbol y deporte na Boneiru. Hopi bon. Danki. Sí, bon, esei ta un parti di e trabou ku nos a bin ta hasi hopi tempu komo gobièrnu pa drecha nos fasilidatnan, pero awor aki poko poko pero sigur nos ta mirando e frutanan i nos manera nos a primintí nos lo hasi tur nos esfuerso huntu ku FFB i KNVB pa asina e weganan próksimo Lo tuma lugar na Boneiru, pasobra mi ta kere ku e posibilidat ta itei, ta algun ahuste chikitu nos tin ku hasi pa e weganan tuma lugar na Boneiru. Ke men di esei ta algu nos ta bai sigui traha riba dje pa komplasé tambe ku nos futbolistanan i tambe e fanátiko di Boneiru. Si, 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 ami segun mi lo bai traha duru riba e stadionnan, no? Si, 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 esei ta den plan kaba. Esei nos plano riba dje, si. Ok, danki. Nos tin tambe e presidente di FF. Sigur, sigur, nos ta hopi contento cu e resultado. Nos a haci hopi esfuerzo, e esfuerzo ta duna resultado y awe nos ta mira e resultado. Nos ta, mi tin cu bisa nos ekipo ta miho cu tur ekiponan. Ki men di nos ta hunga bon futbol, nos hungadornan a duna tur locual cu nan tin. Nos di FFA ta sumamente contento cu nan. Awor aki ta bai pasa pa e B-League, primero loke ta yama, ama sa kaba kua ta e ekiponan ku ta bai topa awor aki. Nos falta dos wega mas pa hunga otro aña na luna di mart, anto despues nos ta bai wak ora ku ken nos ta bai hunga den e Liga B. Pero awor aki ta dilanti nos ta bai. Keda den training pa. Esei tabata presidente di FFB, señor Luti Balentin. I nos ta pendiente tambe pa e coach of e director tecnico Tobon di e team di Boneiru. I nos tin e director tecnico Tobon cu a caba di yega. Conta nos con bay cu e partidonan cu bosan a eherce. Sí, bon tardi, con bay? No, contento prome cu tur cos, contento di regresa cas bek despues di dos siman largo, dos siman duro. Nos a sali bai ku meta, nos a bai pa bin ku diesdos punto, pero nos a logra bin ku dies, ku tòg ta algu importante pa nos isla, ta algu importante pa nos futbòl, ku Boneiru por a regresá kas na promé lugá di nos grupo. Awor ku bosan a avansá, bosan tin ku sigui avansá e preparashonnan ya, bosan tin un bista kaba ki dia kon esaki lo bai pa e próksimo seis luna? No, souiso e trabounan lo tin ku sigui, pasobra e responsabilidat ta bira mas grandi. Awor ki m'a bisa mi hungadónan kaba, nos a gana un bataya, pero e guera no ta kla ainda. Anto nos tin ku logra e meta prinsipal ku ta keda promé, anto pa asina nos por klasifiká tambe. Anto e trabounan tin lo nan tin ku sigui. Anto e ora ya nos a bai rèst un par di dia, nos a bai sinta papia ku FB tambe. Pa awor ki dia nos lo por cuminsa train bek paso nos tin cu mantene e disciplina pa nos por sigui e dos fechanan den e luna di mart. Anto tambe nos a bay purba wak ki nos por haci pa pusha un tiki pa parti di FB di gobierno tambe nos lo por haña un chens pa hunga na cas. So bo mes a mira na na airport mes bo ta mira hende asina aki anto mi ta kere cu ora bo tin. Weganan lokal na bo kas mes, mi ta sigurá bo ku pueblo ta ku nos, anto nos a haña 2000, 2500 hende bin apoyá nos selekshon ku tòg ta e fanátiko tin ku disfrutá dje. Korekto, korekto. Danki i éksito. Ok, bon bon. Danki. Esei tabata e direktor tékniko Tobon i nos ta kere ku nos ta yega na final di e kobertura amplio ku nos a duna bo ku entrevista aki na airport na yegada di e selekshon di Boneiru. Danki Tico Yanga. Felis dia pa bos di Boneiru.